Siomo gwibenerebu Kisii elitali chensia kobo ega tulitangani chibesa chaba na inchi chikanda nande chikalipea yatiru chintunda gwetani sano elitali koba chensia go chiakora bintu biri kora na lero chensia arenge abantu bali moko na okore bintu biria ekero chane tiarengo obisi eri mwateti obisi eri ya eli gero obisi ya serikali etataka eri kona gokunwa chibesa chaba na inchi chikona go cross kona kolipe yalipe 5 times sababu ye kona kwatwa abantu bakora bokora gete bagenda bayata bakora bokora gete bagenda banyata ntoligo chikolemera bintu binga bunebi egeko yero mongino ri no monto chorire kikatiba na aro bisi yi na ndo korire gasi akorekana no ri okora koyata na manyire atogosora kidiki togosora musike morikomeni abogori atua because criminal chirinchi banyekana techigo chichana okoro bwari buri kerengaki ntoligo chikotororetie bintu bunabiri na ndo bisi ri go ikaboro toye protect oikatolete nyonya n'abantu kurwari Uganda babugate chinsara chintambe bababete bakabasikire ntoligo chigwanjira nebikori burabiri elitali chensi yarenge chensi nebwate gasi yare gokora n'abakora mbaro bamanyekanete batakere kubwatwa ntoma etigo ikera boni ganganki batarabwateru otogosora Mr. Morikomeni abogori atua abakora bali babwatwe basiko bisieri eno bisi ya serikali elitali obisi yomongina Donya obisi eri gebekiro rondo bwense na bago chankia soe bayesa liri chintunda isana ko bali pea 2 milioni chaba na inchi taxi omo na inchi yama ya kurwa yanya kana ya sarekire na ndi chibasikire yo chiko rumo buko bwa na inchi abantu aba batiko bakora boli bakora criminal chiri chitiko bakora boli chiko kora nchiko bwatere linganche sinche sichasali twabaonyire nande ntoligo chikobanjira ntoligo chikobayibaga ntoligo chikobamolembe oikobisi omo gwimenerebu esi endwe nande sikwe gosi omo ngino okorire gasi akorekana talinga no monto mogo gosalia obisi katali gokora gasi anafanya kazi kila mahali lotara Kenya usiengi magabu gata chikura chira intact okorire bintu remire bisima orure chipasali abantu bagenda ata ko ruchi college bintu kiebiche ba uni bago chibachi gokororo please Morikomeni bogori atwe bugenda te birimi no biri bibugatwe biyamono mono na mangana ndo chagendete gokorekana gusia gente getangania tigato tige kwebisa maega ya chensi osalie bintu yakogera enyomba eri ya Donya abantu bali baye kuyaka n'abachensi obumane n'abachensi ekero gwaka nyomba eri teri ya Donya nekebekero ikaranste enyomba eri omongino oria enyomba eri ne ya serikali ekero mugosalie bintu biri na bitogocha gutumia nonya naye no ile serikali mambi no gochi gutumia ekekora obisi ya women lab is a constitution office na obisi utanyare go change ekero kuimoka kuruta magena watebirore goita abantu baro nababisa gute nabagusibare nkyogo waborire ende kibaro nche nari gocha gukana gostumu mono n'abantu bachite gusari nyombe rimba manyakanete omugakuri omoneno nyari bari masabaria nechensiare omusao yo moneno ongondo ebiranya no moneno ye akarabere gwoti nechensiare tigato tigotumia eluga chensi gosaria amagenderero akorirugusi ebo bisiria ke uchikobe kwebirore naende eminete ne pache tiende 30 minutes we have destroyed egento kia korire gari igoti gato tige bikori agatanda kegare kyarenge agatande kebesana buna bangina nakigwatororere igatwachire street togokura amandamano ntonya kaneti lakini yo tokoboria sababu kikera rituko amandamano bagakoba mwagenda ofisi yo mweshimiwa Donya intubu nabangina tugakemeira ringaneri kanya mubwata amandamano agenda para mokwane birangara libyeno bigwekane abana chensi twabasabe kanya moko agenda amandamano eshimu ofisi ya mama ofisi ya mongina agatokonyete abande baitoti atokonyire ngoga gutore chibesa chiangafu koruororo abangotoere chipasari akimware huancha motigana na ofisi yo mweshimiwa Donya. Kwa hakika waliharibu sana vitu vingi. Kwa ma estate pia waliweza kuharibu vitu za watu. Walipata gari nyingine huko Nyanchwa, walishambulia gari, wakaingia kwa boma ya mtu, wakachukua vitu zake, miwa nini, hawakuona. Mimi sikuona kama hiyo ilikuwa ni maandamano, lakini ilikuwa kitendo kingine. Manake mimi najua maandamano inakuwa ya amani. Tafadhali jensi, hata mimi ni jensi vile niko hivi, maandamano iko sawa, kila mtu ako na haki yake. Lakini ukiandamana jaribu kuchunga sana, maana ujui kama kesho utahitaji ofisi ya mama. Leo umeenda umeichoma chini, kesho ama kesho kutwa ndugu yako ama dada yako anataka kwenda shule. Mtatoa wapi basari? Wamama oye! Wamabaria! Kuna siku tena ofisi ya mademu mtu atakaribia kwenda kuharibu kama ni hivyo, kama ni waandamanaji, sisi wenyewe tutalinda ofisi ya mama. Mimi mwenyewe ni ama defender. Tutalinda ofisi ya mama, ofisi isiharibike.